Tikulandireni pano pa Zodiak TV, program ya Sports Axis imene ndithu ndi FIFA World Cup 2026 special. Tukamba ndituzokhuza ndi matimu okwana 48 amene pakadali pano akutenga nawo mbali osaonanso matimu kuchoka ku Africa kuno ndithu nawonso ayambako ena zayenda ena sizinayende. Funa tiunikire zimenezo. Dzina langa ndi Aida Mwambazi po lero tikhe ndi ma-analyst amene ndithu mukwadziwa bwino komanso amene amatsata nkhani za masewero kamba za Henry Gome osaonanso Steve Liwebanda komanso Bright Buju Kanyamba. Mwaji tikhe limodzi. Ndimonga ndithu ndimanenera kuti mu studio muno tindi akatswiri amene ndithu akhale akuunikira World Cup imene yayambira muja. Timakamba ndithu pa 11 June pamene china chilichonse chinayamba. Timu ya Mexico kukumana ndi timu ya South Africa kumene timu ya South Africa inagonja ndithu. Ndiye tifuna tiunikire mmene ayambira masewera. Zambiri zakhala zikuchitika chiyambire ni mpikisano umenewo. Zikutanthauza chani pamenenso tikuyang'ana kuchokera kwathu kuno ku Malawi angakhale sinapange qualify kupita ku FIFA World Cup. Ndikulandire Bright Buju Kanyamba program yathu imeneyi. Ndithokoza kwambiri Aida kuti tili modzi mu program ya lero. Zikomo kwambiri. Ndikulandire Steve Liwebanda umasowa kwambiri. Zikomo kwambiri kumene tukhala konkutati. Eti? Ndeno muzitikhulupirira tizionekapo ndi apo. Koma tadala kuti tili limodzi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Henry Gome ndikulandire program ineyi. Ya ndithokoza kwambiri Aida kuti tili limodzi program ineyi ya Sports Axis. It's a special edition. Kuona hapa kuti Buju abwera ngati analyst. Yeah, zoti sizimakundochitika. Ndi Steve hapa amene nayiso amasowa so ndikho tikandi program yabwino kwambiri. Yeah, tikandi program yabwino fika makomenteta awiri analyst yakungana kopya abali makandoti tafika ndi background penipeni koma tosangoti makomenteta yake wamba yayo madolo award winning commentators. Yeah. And of course the legendary the legendary Steve Liwebanda. So si panel ya masewera ya kwambiri ndivene nditha kunenera kuti yaleloli ikungana kwambiri linga kuti yabweretsa madolo onse pamodzi ndi tufotokoza nkhani zokhudzana ndi masewera amenewa ampikisano amene wa World Cup. Mwina tiyambe Bright Buju Kanyamba amasiku amene apitawa mwina titofotokoza kuti World Cup mwina yayamba bwanji kumbali yako amene waonera masewera. Yeah, I think World Cup yayamba bwino kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mwina zina zimene zikuchitika ndi zimene timayembekezera, zina zimene zikuchitika si zimene timayembekezera. Mwachitsanzo game imene alese nampatsa mafunso ndi ya Brazil ndi Morocco. Yeah. Morocco ndi timu yabwino, yes, from Africa. Koma when you compare Morocco ndi Brazil, winalesa amadziwa kuti I think Brazil itokhala ndi upper hand. Koma mene zinaoneka kuti I think Morocco inabwera ndi that fighting spirit imene anatonesa ku 2022 World Cup ku Qatar abwera nayonso good for Africa. Zinthu zimene zinali zinthu zabwino kwambiri. Another surprise of course kwa ineyo personally inali game ya South Africa ndi Mexico. I mean Mexico ndi South Africa for Mexico ndi imene pakoma. For 2010 opening game ya FIFA World Cup inalinso game yake yomwe ya Mexico ndi South Africa inatha 1-1 and actually it was South Africa imene inatsogola kwayambirira, but this time around Mexico inaoneka kuti mwina yagwisa ntchito home ground advantage ya 2-0. Good for Mexico, but for Africa komano ndikukhulupirira kuti ndimene tikhoza kuonera kuti World Cup yamba. I think it's a good start, especially for one of our teams in Africa. I mean two, I should say, Morocco komanso Ivory Coast ayamba kuno kwambiri. Steve Liwebanda mwina kuona konso masewera amene akhala kuchitika yitsegulireni World Cup imeneyi. Timayang'ananso matimu inanso amene papepa lanso nawonso amaoneka kuti ndovuta kwambiri kuyambako zokhudzananso ndi timu imeneyi ya Brazil imene wanenera Buju sitimayembekezera zimenezo komanso tinaona timu ya Germany nayonso ikugwetsa zigoli zochuluka kwambiri masewero ngati amenewo. Yeah, tikaona matimu ngati Germany, matimu amene ndi matimu experience kwambiri. Germany yatengapo kangapo World Cup. Tikati tione koma kungoti patenga nthawi ya Italy a Germany wasanatenge World Cup. Tikaiona mbuyo mu 2010 imene 2014
finals itakumana ndi Germany itakumana ndi Argentina ya pamene inagonjetsa Argentina ndi zigoli zambiri ko basi ndiye titha kuona kuti apapa ndi masewero anthu oti ali ndi experience yayikulu komanso ali ma player osewera ambiri amene ndi odziwika kwambiri kumbali ya Germany komanso tikaonanso matimu ena mzanga nakambaponso za game ya South Africa ndi Mexico kukhala game yoyambirira anthu akanakonda kwambiri kuti mwina dziko la mu Africa ngati South Africa ipambane masewera amenewa koma unfortunately mizimu ya anthu amu Africa sinalole kuti South Africa ingapambane mpira umenewa ineyo ndili gulu solo saifunia South Africa zabwino iya mpira uli apo chifukwa ndaona ngati kuti anthu aku South Africa samadziwa kuti m'mayiko mwambiri muli anthuso obwera ena atukulanso mayiko siyana anthu obwera mwachitsanzo France mukati muone France ambiri ndi anthu akuda tsopano ku France kumene yes ambiri ndi aku Africa kumene koma anakhala ma citizens nchimodzimodzi anthu akakhala South Africa atha kukhala ma citizen a South Africa mwinaso kumathandizaso kuwina mpira koma sono tsankulongo titi ngokhala tokha South Africa muone France sinatenga World Cup kuja ku 2018 inali ku Russia mene muja muli ma black missionaries okhawo kambiri tsopano titatengera kuti tichotse ma black missionaries aja ndesanga wine tu sangathe kuwina ku England ku ulendo wa saka kwawo ku Nigeria ndi zina zotero so nzodabwitsa kuti South Africa ingamadane ndi anthu akuda ena akakhala momwe amazakhala ma citizens zosavuta iwo safuna kuti chuma chawo chagawane ndi wina aliyense ndiye vuto ndi limenelo komanso taonanso matimu ena ngati Ivory Coast yachita bwino kwambiri chifukwa inaonetsanso ku ma friendlies aja kupambana bwinobwino kugonjetsa France ndiyeno apapa matimu ena mu Africa kuonetsa ndithu kuti atha kuima bwinobwino mu World Cup imeneyo kukambapo za Morocco yadichita impress kwambiri fa yaonetsa mmene Morocco ija inafika mu semi-finals timu yoyamba ya mu Africa pa dziko lapansi kufika mu semi-finals a World Cup aonetsa mmene alili fa tikaona mmene anasewerera AFCON ija siyanirana athu kwambiri desilidzo kuti chapangisa nchani kuti apapa afike poti mwinaso Brazil ija ikanagonja bwinobwino Henry Gome mwina taonako Bright komanso Steve akufotokoza masewera amene ayambira chiyembekezo chako koma mwina pamafika tsiku leloli I know masewera masewera mwina mabanda kucha ena akwanitsa kuonera ena sanakwanitse kuonera mwina titha kunena kuti World Cup ya ulendo uno ikusiyanitsa bwanji ndi imene inali last time pamene tinaonanso matimu ena atapita World Cup I think kusiyana kwakukulu kwa World Cup ya ulendo uno ndi imene inalipo mu chaka cha 2022 dziko la Qatar ndi zimene zachitika ma developments amene achitika usakhala bwino World Cup ya ulendo uno because mukatengera mmene zakhala zikukhalira muona kunena kuti pali zinthu zingapo zimene zachitika nkhani yokhuzana ndi mavisa kulowa mdziko la America it's been a very big issue we have seen for example issue imene achuka kwambiri ya referee Omar wa mdziko la Somalia amene anakanizidwa kupita ku America kuti akayimbire masewero amenewa komanso tinaona ngakhale ma officials ama teams osiyanasiyana ena kudandaula kuti akanizidwa mavisa kumeneko even mafans amene ma supporters ena akudandaula kuti mavisas akanizidwa tinaonanso even timu ya Iran imene yauzidwa kuti dzingopita kumeneko angosewera masewero kumasakhale kumeneko and so on and so forth so you can actually see even osewera wa dziko la Ghana Thomas Partey amene wakanizidwa sokolowa mdziko la Canada kusonza damisa masewero yambirira amene timu ya Ghana ikwena kuti isewere so tizinthu ngati zimene titaonjeza kwambiri mwina we have never seen this kind of events happening ku World Cup so zimene zakhangatiza panga dilute pang'ono ka excitement kamene kamakhalapo ku World Cup khanga kuti the focus now yakhala pa negative publicity number even FIFA president Gianni Infantino mmene amayankhulapo anayankhula ndithu na kuti kupempha nkhani kuti mwina the focus isakhale ku zimene zochitikazi because mwina ndi malamulo amaiko komano I think FIFA could have engaged maiko ndikuona kuti kodi akhoza kuthandiza bwanji kuti zimene zisapange affect the biggest event in the world the FIFA World Cup koma tikatengera mmene pa ground payambira well of course there are other difference could
would be kuti the last World Cup tinali matimu 32 yeah iyi tili matimu 48 Yeah. so it's the first World Cup imene matimu ambiri kumene kuku tikabwera pa ground we can actually say kunena kuti mpira nde wayamba bwino tikuonera mpira wabwino kwambiri iyi ndi World Cup so World Cup siza mwana yayi matimu amakonzekera kwambiri and we have seen mpira umene matimu zakuti patsaoneka kuti yayi I think so far so good anakamba hapo balanga Steve issue ya ku South Africa for example agenda bale athu atilera kwa nthawi yaitali atilera akuti lume ujatu kuli Malawi mwina 2 million ali Mbena kuti 4 million ali kumene kucha zoa kuti samala John atilera tieni tisaponye miyala yayi koma tikumakhala moti kakamiza sikuti wo akufuna ya I think timeza chitika game ya Mexico and South Africa kunena kuti the majority of African countries were behind Mexico. Yes. I think it was expected. Chifukwa chonena kuti I mean iwo achakumaya nkhula kunena kuti ifeyo tisidikufunani kuno mujoge ndiye at the same time akwape mphaso the same African countries amene akwathamangisira anthu awo actually mwankhazaso osati kungwauza kuti ena mwakhala mwankhaza ena kumamenya tufuna support yanu I don't think zimenezo zingatheka olo muli inu munthu abwera kulala tende pa khomo pano then kunyumba kwake kwabwera akuba mugonatu muyang'ana kuti athana naso so I think it's something that it was expected kumabe mwina poti ndi an African country for solidarity mwina titangomba pasabe support but otherwise zikuoneka ngati sizinaende bwino komanso ndigwizane ndi Gome maybe quickly kunena kuti World Cup is the biggest sporting event in the world. In fact, the biggest event in the world. You can't find any event yobweresa anthu ochuluka chonchi. Ndalama zimene zibwera kuti Zambia. What it means is you need the best referees, the best players, the best teams akhale Malamonzi. You cannot afford to lose the best referee in Africa. Kuti asapite kumene kujago just because pali zinthu zina zake zimene zasokonekera ndikuzana ndi Gome at njira inake kanapezeka kuti munthu jakaimbire and that's why ndaona UEFA yabwera kunena kuti chabwino poti zakanika tingobwerabe ngati kachipukuta msonzi and of course the good thing is FIFA yalengeza kuti ndrama zake zonse timpatsa ngakhale sakati so it's good kuti zatero even mene zikachitikaso ma countries enawo ndi zinthu zosakhala bwino but I mean tingovomereza kuti ndimene US ili pakadali pano bwala mpira wakutani ukusewerera kuko tiraponde manga pang'ono mwina tisanachoke pamenepo kuti tizithaso kuona zinthu zoti sitinazione sitidziwa kuti zaenda bwanji mwachitsanzo nkhani yoletsa referee mphekesera zake zikumveka ndithu kuti kaya panali tweet ina yache imene anatumiza yeyo nje anthu aja pajama yang'anira za Google kwambiri akamapereka mavisa aja muzaonetsetsa anthu aja amakhala akuchita search information akamachita search information for referee uja kuti anamuchita held for many hours that's the time imene amakhala kufufuza za each individual tingonena kuti zangovuta kuti World Cup iyi yachitika ku America pamene sokoli nkhondo ya ku Iran mene mwafotokoza mucha kuti Iran izingochoka ku Mexico pita kwasera kuja ku the same day asagona abwerere maona zachitika nthawi ya chabi koma titaona nkhondo yoyambirira icha ya Russia ndi Ukraine aku Russia nadikira kai kuti amenyeka i World Cup akudziwa kuti ma plan okachita invade Ukraine so pamene ponso panali chidandauloso choti kuti America ailola bwanji kuti ikhale host chifukwa chakuti kuli nkhondo kumene nakaputa Iran njeno ndikhali zovuta kuti World Cup iyi yachitika mnthawi ya chabi mwina ndifake paoneka mipingo yonena kuti maiko ena ngati naona Senegal atakhazika pa mipando mwakhangati kwa asecha ndi zina zotero DRC of course anapanga clarify the minister of sports wa dziko lawo anapanga clarify kuti that was done prior to kunyamuka kupita ku USA kuti amafuna kuti akhalire to safe okay chabwino mwina tibwere ku Africa kuno Bright utengeranso liti ndi matimu osiyanasiyana amene pakadali pano ndamene anapanga qualify akusewera nawo mu mpikisano umene wa World Cup munazatchulako nkhani yokhudzana ndi timu ya Morocco imene akupanga ni impress komanso Cote d'Ivoire koma timayang'ananso matimu ena amene pakadali pano ena sanasewere tukamba zokhudzana ndi matimu ngati Senegal ndi Ghana Algeria osonanso Cape Verde komanso
komanso DR Congo. Tikawunikira matimu onse akuchokera ku Africa Congo. Mwina ndi atamene akupereka chilimbikitso kuti akhozoza apanganso mbiri imene inapanga timu ya Morocco yofika msemifinal. I think pa matimu amene atsalawo amene mwina magemu awo akubera mwina mtsogolomo ndikukhulupirira kuti pali matimu ena amene dzina lokha limapereka chiyembekezo. Mwachitsanzo Ghana. Ghana inapanga zinthu zokupsa mu 2010. Inafika quarter final and pang'ono bweza inafika semi final if not for Gian kumisa penalty mina na misa ija komano inachita zinthu zokupsa komabe ukayona pa paper la Ghana because ndi imodzi mwa matimu amene ndimatsatira kwambiri muno mu Africa. I've been a Ghana fan for a long time. Ndi timu yonena kuti ikupepuka ukayona pa paper ikupepuka koma dzina lokhalo longoti Ghanalo limapasa chilimbikitso kuti I think mwina ipanga zinthu zokupsa even mene mapita ku after 2010 2014 imapereka be chilimbikitso kuti I think Ghana ikapanga zinthu because of mbiri minali nayo komanso iluka ati many ma player wali ma player ngada ina Semenyo aja they have been impressive ku England zinthu zabwino kwambiri so mwina anthu atakhala ndi chiyembekezo chimene unfortunately for part kuti sayamba game yoyamba ya Samenya nawo komanso ndi player mmodzi amene amafunikira kuti timu ya Ghana komanso tikaonjezerapo DRC. I know DRC sinapange qualify mwa mmene matimu ena anachitira koma ndi timu imene idapita kuma playoffs kujaina kakumana ndi matimu amene amasera outside Africa kamene ndikuti maiko akunja kwa Africa and anakapanga perform zimene zijazo ndikhulupirira kuti zinapatsa nyonga kunoti I think ititha kupanga zinthu zokupsa komanso timu ichi yapanga assemble timu yabwino yakatola yapanga zimene ife mwina zikumatiikanika pakati ngati dziko ngati la Malawi lapita lakatola ma player onena kuti ani maroots aku DRC koma timayesera abetu kuno timatha kutolerapo ndi apo mwamuna timangowaluza basi timayitanaso. That's the point. So otherwise I'm sure kuti Ghana DRC ndiye na matimu mu Africa amene atha kuchita bwino timu imene madikhumudwisa always ikapita ku World Cup kwa ineyo ndi Tunisia. This team I don't know kuti imata koma it's the team imene simisa kupita ku World Cup. Yeah. Of all the African countries, team imene si ponya ndi tupa roster World Cup ndi Tunisia. Koma ikapita kumene kuti imakapanga zake that's why mwina yagonja ndi Sweden 5-1. I mean ikanakhala Germany kanamvesa but Sweden 5-1 azitolera Tunisia. Ndimene akunenera Bright Kanyama koma ndimanena Steve kuti pa matimu amene pakadali pano amene akuyimira Africa continent makamaka ku World Cup mwina tikhoza kuloza matimu ake ati ndi ati amene akhoza kupanga mbiri imene inapanga timu ya Morocco kukafika semi-final. Pa tikaona Morocco yasonyeza ndithu kuti itha kupikisana bwinobwino ndi matimu ena matimu ngati Brazil mene anaonetsera muja atha kuseweranso ndi Germany England kuchitanso bwinobwino mwina Morocco yokwa ineyo advantage yawo ma players awo ambiri the European best players a Morocco sadalira kwambiri ma local players timu imene yatenga ma local players okhaokha almost South Africa South Africa kanga ndi Sundowns kwambiri ndi Pirates sono muone nthawi zinaso mukakhaso kuti muli ndi maloko zokhaokha pena zimakuchitira nubwino chifano anthu amachita jail msanga ndi anthu oti akusewera league imodzi kata South Africa koma chodabwitsa kuti akusewera league imodzi koma tsopano zikwavutabe koma tsopano ngati a Morocco they are scattered koma zikuoneka kuti akumatha kugwirana msanga now tikaona matimu ngati Algeria so sikuti machita bwino kweni ku World Cup ngati mene Buja anakambiraso za Tunisia sikuti amafika so kutali koma anafika hapo quarter finals I think kamodzi kalekale anafika hapo ma quarter finals aja ndiye tikaonanso Senegal ndi timu imodzi mbuyo monso inafika so quarter finals inazatulusa France wafika quarter finals muli ulendoana Diouf yes 202 ndiyeno ena mwa timu mu Africa atha kuchita bwino kwambiri koma enaso atha kusachita bwino amene sakachite bwino mwina ndi atamina kupeka chikayiko kwambiri DRC ndikaiona inapita ku World Cup in 1974 chichokere pamene popo I think inachitidwa ndi Yugoslavia 13-0 ngati 12-0 analipa strike ma players acha they were playing under protest chifukwa cha ma allowance ndiye zitachitika chonchija osewera onse the whole team inathawira ku exile chifukwa amadikira kwamangidwa ndi mabuto seseseko ma players acha they were all going to be detained ndiye inakhanga tiyaphwasuka timu ichi anazachita so rebuild ndiye ndikaiona DRC imene anafotokozera koma kuti iwo aja anachitu kusewera ma playoffs kuti akafike kumene pamene ena anangoyamba kukafika kumene koko koma chembekezero chilipo falipo matimu ena mu Africa ku Egypt so chimodzimodzi Egypt ndi timu imodzi imene yatenga AFCON kwambiri kuposa timu ina iliyonse koma tikaona za World Cup sikuti amapanga zakupsya kwambiri
ndezimakhanga tizimavutirapo ndiye ndikaona papa mwina paka potential kuti matimu oti mwina atha kufika kupatali ndingati kuona Morocco yo mwina Senegal koma patali wake semi-finals ndi quarter-finals negotiable but not otherwise. Akulera nditu Steve. Henry Gome mwina kulengera ndi matimu amene takhati kuonera masewera amene ayambira tukamba za ku Africa kuno mwina ndatiwa amene ukwatayira kantengo kuti mwina akhoza kupanga china chake kumpikisano umenewu. Yeah, I think tikatengera ndi mmene yayambira World Cup tikoza kuona apa kuti ndi I think ndi matimu 4 amuno mu Africa amene asewera so far. Yeah. Taona timu ya South Africa ikugonja ndi mahost Mexico kugonja 2-0 and then tinaona so timu ina ya ku Africa ya Morocco imene ili mu group C ikukumana timu ya Brazil analepherana 1-1 and then tinaona timu ya Ivory Coast imene ili mu group E imene yagonjetsa timu ya Ecuador 1-0 Amadou Diallo one wa Manchester United Kwani pati ya kumapero inaliyofunikira ngati aitu inayasafunikira Amadou agwetsa chigoli cha Ivory Coast yatira pompo. Yes, and then taona ngozi yaikulu kucha kwa lero of course titi usiku wapitawo ngozi yaikulu kwambiri timu ya Sweden ikumbuza timu ya Tunisia mpaka 5 goals to 1. So you can actually see kuna kuti so far the teams 5 amene asewera of course kuna so ina imene tikuzoa kuti Spain masewera timu ya Cape Verde, but you can actually see kunena kuti many teams athu ayambira you can actually see kuti sinayambe bwino kweni because ndi timu ya Ivory Coast yokha imene yapeza chipambano 1-0 and then timu ya Morocco imene yafananitsa mphamvu ndi timu ya Brazil. Now mukandifunsa so far pa matimu amene asewera matimu 5 aku Africa amene asewera ndikoza kumaloza mwina timu ya Morocco kwambiri kuti ndimene ikuoneka unena kuti mwina ikoza kufika patali. Koma masewera amodzi mwayamba kale? Yes, tikuyangana performance ya masewera amodzi amene asewera imene ikupereka chilimbikiso kuti ikoza kufika patali timu ya Morocco because mukati muone matimu ena ngakhala Ivory Coast tuna kuti yapambana ndi Ecuador si timu yokuti ndi yamphamvu kweni tikatengera mmene mpira ulili komano mukatenga timu ya Brazil ndi timu yamphamvu ndi timu ya Masters ndi timu ena kuti World Cup yatengapo akapita ku World Cup ujasama kapangaza chibwana then wazoti Morocco ikupanga draw ndi timu ngati imene yoyo it inspires confidence na kuti kumene ukupitako ikoza kuchita bwino. Remember the last World Cup ku Qatar Morocco inamenya Portugal, Morocco inamenya Spain, Morocco anamenya pa round of 16 I think anamenya kandi Spain pa quarter final anamenya kandi Portugal kubwera pa semi final pamene anagonja atakumana ndi timu ya France koma you can actually see kuti zikanga kuti panopo kwafukoni kuja performance yayo inali ngati yobwerera mbuyo koma amene apita ku World Cup umu akuoneka kuti abwerera monso pali kamwana kena kake ka 18 years zina ngoti Tower Arsenal panopo yakamangira kale gate kuti iwe sukupita kuna kuli kose iwe kubwera ku Arsenal. Okay, so you can actually see kuti ndi timu ena ndi madolo achina Diaz okutali ku Real Madrid achina ndani so ndimene panopo ikumapereka confidence panopo we are remaining of course with other 5 teams African teams amene sanasewere we usiku omwe uno ikhale kuyamba pompano game I think mwina sayamba kale ya Belgium mekha ikumana ndi timu ya Egypt ndi game so imene ili yaikulu kwambiri imene prediction munene no we'll see how it goes we'll see koma imene ndi ku France ndi Senegal a repeat of World Cup ya 2002 imene France went as the defending champions in that particular World Cup. Ataitenga World Cup 1998 only to lose their first game ndi timu imene ya Senegal. I remember time imene ajina El Hadji Diouf atachuka kwambiri time imene nde apa akuma naso usiku tita bwanja and then there is Argentina ndi timu ya Algeria on Wednesday game so yakulu kwambiri matimu opyasoka champions akakuma ni defending champions and finally of course we know DRC ikhaleso ikulowa mbwalo so you can actually see kuti matimu amene atsalawa ndi matimu zena so amene akumaoneka kuti tikatengera ndi mmene mpira ukuyendera kuno ku Africa kapena pa dziko lapansi amachita bwino. Egypt kuli masters kumene kucha achina Mo Salah achina Mamushi ndani ma players ona kuti
tifuna tione kuti adonesa zotani World Cup. Senegal also, I mean they are the kodi tingane kuti ya. Ndi They are champions. still the defending champions. Champions of Africa. Because anapanga api. Aipo musajedwepo. Yes, because anapanga. Ndikuti Steve atakala. Woya Senegal. I thought it was stripped. What happened remains kudikira jana. Until the final determination is Yeah, kama event asatuluse maropa World Cup iteka. Yes, maona Egypt mpaka simsajeze akuti ifika naika 7 stars pajeze pao kushenza kuti atenga chiko cha AFCON ka 7 akuti achotsane zimene zikuza chani. But anyway, aida ukandifusa ineyo African teams amene ndikuona kuti akhoza mwina kupita patali. There is Morocco. I have hope in Senegal. I have hope in team ya Egypt. Kuti mwina mwake akhoza kutuluka mu ma group stages imu ndikumaona kuti kodi kutsogolo kuzikhoza kuyenda motani. Ini nufuna ndi And of course Ghana. Na iwalaso Ghana. Oh yeah. Yeah, na iwalaso Ghana. Ghana ni ma players abu noso kwambiri. Yeah, na iwala Ghana. Ikhozochita zinthu, ikhozofika patali. Buju nimanga naso kwambiri zokuza ndi maso amene akubwera. Of course muone kuti fix yake ndi yovuta ndithu koma kuti matimu onse amene ku World Cup ndi madolo okhaokha timayanga na nkhani yokuzana ndi masewero makamaka amene akubwera kutsogolo kuti ukamba zokuza ndi timu ya Portugal imene kumana ndi timu ya DR Congo. Ndi masewero ovuta ntamene gome amafotokoza ndi mangogwedeza mutu. Amatu mangogwedeza mutu kuti koma kuli ntchito. Matimu a Africa wa ai ntchito ilipo. Spain, Cape Verde, Belgium, Egypt, France, Senegal, Argentina, Algeria. Matimu ovuta. Koma mandifusa yokhuzana ndi Portugal ndi DRC. Ineyo World Cup in Mayamba, I'm always behind all the African teams. Ghana mabwera pa number 1. Komano chifukwa cha mpira. Versus 7 chifukwa cha mpira because of football. Ndakakonda ndithu Portugal ikanapita patali Olympics olokatenga kumene. The reason is you cannot have a player like Cristiano Ronaldo. Amene pompana azikwanisa zigoli 1000. Ndukone kokhala ndi World Cup. Koma so a player that has won 5 Ballon d'Ors akupanga retire. Yeah. Ngakati mina nakonzera ya 2022 jambo pangaso kuti ule. Ya Messi kwa Ronaldo. Anakonza kuti Messi atenge. Anakonza kuti atenge ko Ronaldo. Anyway, jokes aside. Komano ndikhulupira kuti zikanakhala bwino kuti a player like Ronaldo, a decorated player like him, at least World Cup akhale nayo, Messi ali nayo, zitakhala bwino. Olatonjezera Messi yo no problem. Ndi maplayer onena kuti ifeyo ndi masangalala personally kunena kuti mbado wathu taonera top players ndikupera Stevie Gomi na also anaonako maplayer abwino nso kambiri mbuyo mukoma the two at least the past 15 20 years atonesa zinthu zakupya kwambiri. So game yawo ya Portugal ndi DRC. On this one, I'm sorry DRC, ndikufuna ndi zinthu zabwino kwambiri. Ndino kwa Africa, koma ineyo on this one ndikhale pambuyo pa Portugal, ndikufuna zabwino zonse because of that reason ndafotokoza. Steve wewe ndikuona masewero enanso amene Argentina ndimene ikumana ndi timu ya Algeria amene ali ma defending champions World Cup Argentina amene tikayangana fixture amene tikuyembekeza zoti ndingaso kuti tikuyanganaso timu yochokera ku Africa Algeria. Yeah, I think atamanga mayiko mu Africa ambiri atamanga usati masewera chifukwa Argentina ali ndi squad yabwino kwambiri. It will be unfortunate kuti Argentina ingagonje ndi Algeria chifukwa Morocco yasonyeza kuti itakutereti kutengera sinimena nasera sombuyo. Koma Algeria sindiona china chilichonse, they've got nothing to offer apapa palibe. Na amene ndikuonera zimene zide ma points amene azidalira anthu kuti tawina game fa tournament ngati kungowina 2 games basi assured kuti you qualify. Yes, ndeno apapa zikuonera kuti matimu ambiri utagulira to return ticket tachidziwikire fa apapa olo anakambapo za Congo DR ndi Portugal chachidziwikiretu Portugal ndi squad imene nayo ija kuti akagonje ku DR Congo so kaikitsa chimodzimodzi timu ya Algeria of course mulendo na mareso omwe aja
pana ali ku Saudi Arabia koma tikati tione squad yawo ija si squad yoti ili pa map tuoneso mena anapangira perform ku AFCON you know sana severezoonetsa kuti they can go and compete World Cup bwino kani yake ndi imeneyo so ine ndiona kuti kuthamanga kwambiri mukaonanso Belgium ndi Egypt. Belgium also is a team full of stars koma zimavuta kwambiri kuti atenge World Cup nthawi zambiri amafera mmakota mumachani semis koma ndi timu yabwino kwambiri ndiye kuyerekeza ndi matimu aoda kusera mu Egypt mwachitsanzo ikusera pamene Mohamed Salah is not on I mean at his best. In fact panopa his performance is dwindling. He should be 33 years old now. Mamushi anayamba so bwino ni Man City ija koma zikuona kuti panopa zinthu zikumakhanga tizikumvutirako pang'ono ndi fact ndikuona ngati matimu a Africa apena akumakhanga ti autikhayikitsa fa Senegal ndi France. Imene ikhala game yonena kuti a Francis akupita kukumbukira zimene ananena Buju ija zambuyo mo 2002 akukumbukira kuti awana atipangapo chipongwe nthawi ija ndiyeno Senegal defending champions ya AFCON titero mwina that is the those are the credentials no sinavomereze fa akutila muloto lipo samphamvu you know that's why ukaponda munthu akakuponda iweyo koma ukapita ukabwezera amapasa iwe red card satengeraso kuti anayamba kuponda duja so sometimes malamulo amaoneka kuti unfair koma amafuna kuti anthu azatsatira malamulo ake. Muiona World Cup yourself there is no team that will walk away or a decision ikhaleyo ipa bwanji because amakhala kuzidziwa mapunishment yake samakhala amasewe they can't walk away. So now matimu a Africa to conclude this very few in the chance yoti angafike semi-finals and quarter-finals. I think pakhala mtunda wokwera kwambiri fama mayiko so azunguswa achita improve kwambiri muzinthu zina zambiri pamene kuti chose matha kuchitika mwina eno gome ndifuna urenge ya France ndi Senegal. Actually France ndi Senegal ndi game imene iliyovuta kwambiri. I know France sikuti okay akapita ku zimakaza nduzozori wewe wako ya France. Of course France komanso ndo wako Africa. Ava mana matimu ako Africa. Africa ntokao kama France Senegal they are Africa. So tukuma na pachibale komano of course France goes into this game as my favorites komanso Senegal also itatia ikirapo ntima ndikuona kuti anything can happen. For example zimetaona pakati pa Morocco ndi Brazil. Senegal they are the defending champions am Africa muno and mukaona timu ija ndi timu ya mphamvu so we should expect really ka game yovuta. Ineyo ndikumai of course I'm giving France kuti because kupambana masolo amene komano I will not be surprised if Senegal wins or even draws in this particular game. I will not be surprised because Senegal is equal a good side. But if you look at the arrangement World Cup ya chaka chinochi ndikuonera kuti matimu athu aku Africa atalimbikira because okani matimu angapa amene angaduse ma group stages because mukaiona format we have 48 teams okay out of the 48 teams 24 teams tini ma group 12 so 2 teams automatically qualify from each group kupita ku round of 32. Okay, now mukaitenga menelili ababa nde kuti we are talking of 24 teams going into automatically qualifying for the round of 32 nde kuzabwera 8 best losers. Okay, so these 8 best losers will join the 24 teams kufika round of 32. Now muione mene ma groups wa alili. Okay, ndikumatha khabe ndi confidence yona kuti with this particular arrangement because obezekabe ndithu kuti maybe few teams from Africa akwanisa kuchoka ma group stages kupita ku round of 32 either mwina kumanisa pa number 2 zikavuta ndekuti mwina as best losers because kubezeka ndithu kuti tanyamukamo takapezeka uku ndikumayangana ma group ngati for example mone group imene muli
koma chiro ilipo momwe muli Algeria we have Austria, we have Jordan there. Okay, yes, ku Argentina kuzokhala ngozi yayikulu, koma ku Jordan ndi ku Austria ko ndikhoponera kuti tikhoza kuyesesa kumeneko. If you look at group imene muli Ghana, muli England, muli Croatia imene amene akuoneka ngati ma favorites. Okay, and then muli Panama, game yamba Ghana kuswa ndi Panama. Now the best Ghana can do is to if they are to lose against England, if they are to lose against Croatia, aluze mwaulemu. Okay, kuluza mwaulemu osatiza Tunisia zomaluza mpaka 5-1 isi. Okay, because at least 1-0, at least 2-1 mwaulemu mona kuti ukampanilira Panama or even one of the two kandi England kandi Croatia ungoyipanilira draw upeza kuonera kuti wapita ngati best loser. Okay, so I think if your teams could do that, zithandizira kuonera kuti or group imene muli DR Congo. You know, DR Congo qualified in very difficult circumstances because matimu amene apita ngati anapita through ma playoffs yawawa ndi matimu okuti ayaonesa chamuna because DR Congo imapanga those were intercontinental playoffs, so anadusa kuno ku Africa anamenya ziti kuno ku Africa malimba na ndindani Nigeria, yes. So anamenya Nigeria and then they went to kuja anakakumana ndi ndani koma anapesa kuti apita yaku South America koma anapesa kuti aimenya semene japanga qualify, so it was not easy to mpaka afike kuti afika apa. The other team imene inapanga qualify through my playoffs ndi Sweden koma mwayiona Sweden zimene yambira kukuru mwa Tunisia mpaka 5-1. In fact, Jogoles wa Arsenal so anachinyaso kumene ku. Okay? Zimezo mzingo zivo. Yeah, tanakuchura so one wa Manu. Koma you can actually see kuti awawa Sweden qualified through my playoffs, koma you can see mena yambira huko. They are even proving to be a threat in this particular group. So, yes, African teams are moteromo, koma I hope una kuti mwaolivo we can have several African teams come out of the group stages kufika round of 32. Mwina also ningo panga po comment pa margins as goli ndimaona pena pake one of the sports commentators, a renowned sports commentator, not from Malawi, amapanga comment una kuti maybe kuchuluka kwa teams ku World Cup kwa chosa the excitement because kwa pangisa kuti kupite ma team onena kuti they don't deserve to go to the World Cup and therefore my margins. Actually he was referring to game imene Germany yamenya team ya Krakow mpaka 7-1. Yeah. So I said no, we have had these margins before World Cup. In fact, team ya Germany in 2014 inamenya team ya Brazil 7-1. Sana yankule bwanyi time. Semi-final ya World Cup. And Brazil were actually the hosts that time. Semi-final inawina Germany 7-1 kumenya Brazil. Okay, so mamaji nasi goli wasa kutengera kudi kwa pita timu yodani. If you look at Tunisia World Cup imapita nthawi zonse. In fact kuyambira nthawi imene matimu aku Africa kunoko gamapita matimu awiri gamapita atatu Tunisia ambezo to wapita World Cup. Okay, but you can actually see apa kwa kulidwa mpaka 5-1 ndi Senegal and Sweden. So you cannot say kuna kuti mwina Tunisia ndi timu yopanda mphamvu. Similarly United States of America yamenya Paraguay mpaka 4-1. So I don't think una kuti kuchuluka kwa matimu kwa panga dilute the excitement, especially tikamaona ma goal margins, because these goal margins not takati kuziona lo mbuyo pamene matimu awapita omwe kucha 32. Nkhani ya World Cup isatiti sana kambe za Cape Verde. Yeah. Fa Cape Verde ndi taiwala papa tikukamba za matimu ena taiwala. Yeah, of course. Kadziko kakang'ono kachilumba kachita qualify kupita ku World Cup. World Cup. Just like the Krakow Island imene tikuinena kuti 146,000 people. 146,000. Just imagine. If it is 22 million, it's not 21 million. So those are the things that we can talk about because ababa matambasula bwino kwambiri umazofunika zoti Cape Verde yachokera kuti maona yachokera kuti ndifike World Cup because World Cup is not just easy. Yeah. Ma numbers amene tanena kuti aonjezera ma numbers ayesetsa ndithu kuti akokereko matimu ena kuti mwina ngapezeko mwani ma playoffs amafotokoza gome. But unfortunately
it may not change things pena pache because it will depend on performance. Yeah. Osati chifukwa apatsidwa mwayi woti mwina aise kudumpira mu box mucho. And mwayi unaperekedwa kwa Tosefe olo ifeyo mwayi unayo nakanika panga kufa. Kumakaluza ndi Sao Tome the last game ya World Cup nakaluza ndi Sao Tome. Yeah. Very embarrassing. True. Very embarrassing. How could you lose to Sao Tome? Team now 10 years ago. Ndokumaka kumenyani. Zinezojisa banyazi kwambiri. But I think there are also lessons that we need to draw from. Yes. If you look at Cape Verde panopo team ina kuti olo AFCON ili very consistent. Panopo chiyambire kuchita bwino Cape Verde every AFCON kumapeza kuti ili kumene kuja kupaka qualify. Panono adusa pa AFCON baja they have gone back to World Cup. If you look style yake ndiyo mweje imene tikuyesera ife zoti kanika zichi. Identifying my players huko amene akuchita bwino ku Europe kumazamenya ziko lapo. And panopo mwaona kuti matimu amene wawo si matimu oti tinga kale size imozi ya. Okay? So I think there are quite a number of lessons that we should draw from. If you also got it, maybe we just into that to Malawi, national team ya Twitch. There are lessons that we need to draw from what is happening in World Cup. Muna zimenzo nditundi zina mwezo zimenzo kuchitika kumpisano mene ku World Cup kumene matimu osiyana ndithu akulenga naomba losiyana so ena kuchokera ku Africa kuno pakadali pano mwina osewera ena amene tikhoza kumanena kuti zikuyenda ndithu akuchita bwino akuletsa zigoli komanso kuchita bwino masewero osiyana ndithu makamba zokhuza ndi achina Kai Havertz amenewo nawonso kupeza chigoli osalanso Ashraf Hakim komanso Vinicius Junior amene anathandiza timu ya Brazil kuti ndithu fanane mphamvu ndi timu ya Morocco komanso Alexander Isak nayenso ndithu okwanitsanso ndithu kupeza ku chigoli pamenenso timu yake imasewera koma mafuna mnandi kufuseni mafuso asandiyankha ndi mmene wayionera tournament yambireni mwina ndiyambe ndi Buju. Player of the tournament so far amene ukhoza kumutchula ndi ndani? Vinicius Junior. Steve kukhala kwandivuta kwambiri koma ndisangane chifoti munthu wagoletsa chigoli. Pali player number 6 wa Morocco amina makamba gome kuti Arsenal ikangati ikufusira fasi kuti ndiwawo kale number 6 amene 18 years old wasera mpira pamwamba kwambiri chifukwa that's why nakasintha zambiriso atakamasanga man of the match amangana wachinye zigoli kwambiri ndani alipo ena likutali ndi golo licha koma mpira chamakhala kuphika pa midfield pacha ngakhale kumbuyo komwe ngakhale pa golo so kwa ineyo ndikuona ngati player ameneyo ndi player wandichita impress pakadali pa ndi zaka izo fama ina ku Morocco ena tali wovuta kwachula. Henry Gome, player of the tournament panopa. So far because kumanena ndikuzandi Steve naona game ya Brazil ndi Morocco inali game ya bwino kwambiri imene because kumanena kuti mwana amene akumchulai unfortunately zina langoti tawo anaswera mpira wabwino kwambiri aside mwina fotokozera Buju but ndinaona yaso game ina ya bwino kwambiri ya Australia imamenya ndi player of the tournament so far sindufuna atatu ndalumwandia nkafusa mene Buju go the tournament go chigoli chimene wachinya player wa Sweden Svanbeck versus Tunisia outside the box anaika mpira kutali of course number also kuti ndo ni maroti sa Sweden ngongo amini kutunisia sana panga celebrate it was a beautiful goal. Steve but itaonetsetsa so bwino nanenso I liked the goal tsandani Bucharest. Sikuti tikwapopa akulu waya. I liked the goal. Chifukwa 1000 mpirongo chita connect kamodzi ndovuta. Fantu ena mafuna uyimitsa uphe bwino kuyamba umenya. Henry. Of course, apart from Bucharest, tunaona so game ya mbira in Mexico and South Africa. The second goal imena golesa Mexico. China chigoli cha bwino kwambiri. Biggest disappointment so far. Tunisia. Sikipanga sipoje baposo hii. Team hii has always been a disappointment to continent Africa. And they are akungopitiriza. Pamela majita. So for me Tunisia. Steve. To me South Africa. Henry. Disappointment South Africa because some are seven mpira, I'm a rugby. No. Yes, they were committing a lot of fouls. Henry. Well, biggest disappointment meneta ya mpira mu
When I would say Tunisia as well, because the mena aluza mochiti Samantha kwambiri. Komanso I should say here kuna kuti it's going to zikuvuta because every time they bow out in my group stages. Last time they did the same, but at least anachinya kuti timu ya France koma zikuonekabe kuti kuti zikuvuta. So Tunisia, I did expect kuti they would lose with such a wider margin. Steve, best African team. Yeah, I think I'll mention Morocco. Minute na nini la moja ndizi mena panga Morocco. Yeah. Buju? Yeah, same. Morocco. Not Cote d'Ivoire? No, Vanova Morocco. Yeah, Morocco. People will be surprised. Why Morocco? Pamene Morocco ya draw and Brazil and yet Ivory Coast in many happens pambano ndi Ecuador. We are looking at the strength of the opposition. Yes, okay? The team they were playing against. The team they were playing against. Because even Ivory Coast ikakaya pambana 1-0 ndi Ecuador. Koma Ecuador is not a stronger side as far as football is concerned. Pamene mugaona Brazil is a football powerhouse and panopo kuli stars ambiri as usual, you know. And the Morocco yapanga hold. And in fact Morocco were winning that game. Okay, they were winning that game. So I should say here, kuti so far Morocco ndimene kuoneka kuti imwena ikoza kuti nyamula. Dark horse. For me, Japan. Japan. Game yao versus Netherlands. I'm sticking to Japan. Ndidigile Cape Verde, nangoika pena ndidigile Cape Verde. Stevie. Muntu wina wache akuta nalozera ma World Cup 4. Mulondola wotenga World Cup wapangaso ulosi wina Dark Horse imene simungaiganizirepo Netherlands akuti panopa wanenati kapena mwina poti zangoyamba mwina ndidigire koma Netherlands tikamaike mugulama Dark Horse nganaona nena kuti imene siti kuyembekezera. Yeah, imene simuyembekezera ayika azini kutenga chikho. Yes. Yeah, but now ndayika pa Dark Horse chifukwa kuliba amene anganene kuti itenga pakadali pa. Yeah, of course. Henry. Ineyo South Korea. Yeah, South Korea. Mwina amena kozoka so far golden boot winner amena nganyezi goli zambiri ligamata mwina tournament imene iyi. For the sake of kuti I'm a Liverpool fan, Alexander Isak koma ndikona Hurricane Alexander Isak. Steve. Yeah, ineyo ndikaona golden boot sikupita ku Africa. Ndakutenga nda. Ipita ku Spain. Lama. Yeah. Henry. Imene ikoza kupita ku Brazil. Ikoza kupita ku Brazil, Vinicius. Apo imene ikoza kupeza kuti yalowera ku France, Mbappe kapena Vinicius. Deka Real Madrid. Good choice. Mwina fuso langa lomaliza amene angatenge World Cup imene ndi ndani utenge kuti panopa ndolo amene angachiteteze ngati angakwanitse ndi kuti ndi Argentina ngati angachitengeso ndakha akuyisungabe koma mukayiona tournament imene yayambira imene ikhoza kutenga chinthu chindani. Ndiyambene? Portugal. I've said it. Portugal. Ineyo ndikuona ngati Spain. France. Portugal, Spain, France. Yeah. I think mwandiyankha mafusa amene akufusana okhudzana ndi tournament imene yayambira komanso imene akuti tikuyembekezera zotani. Tipite kuma group stages pakadali pano. Ndofuna mupange predict. Tikamamaliza group stages ndi timu iti imene ikha ikupakira kupita kwawo kapena enanso amene angaupitirire mpikisano umenewo. Tiyamba mina ndi group A atithandizira chaku nyambo kutipatsa ndiyo linga choti tione Bright Buju Kanyama, Mexico, South Africa, South Korea. Mungonena kuti matimu amene angapitire ndati ndi ati. I think kwaine Czech Republic ndi Mexico, Africa ndi maina, South Africa, South Korea titsanzikana nawo. Steve. Ineyo ndikuona Mexico and South Korea qualifying in that group. Henry. Mexico and South Korea. Chabwino. Group B. Imene tikhetu kuona matimu ena amene ali menemo Canada, Bosnia, Qatar, komanso Switzerland. For being the host, one of the host nations, Canada, I think they've got some way, komanso Switzerland. Steve. Yeah, I go for the same Canada and Switzerland.
Henry. Canada and Switzerland. Okay. Group C. Brazil, Haiti, Scotland, also Morocco. The two teams, Brazil and Morocco, are beating Africa ma knockout stages. Haiti and Scotland, titsanzikana now. Ineso ndi kutsatira momwemo Brazil and Morocco. Henry. Yeah, of course, Brazil and Morocco. I think mumavana zimodzi. Ngakale Scotland imene ikutsogola mu group mmene mu 3 points. Group D. Imeneyo amene akupitirira ndani. That's a tough one. Paraguay, Australia. That's a tough one. Kuma USA first of all my host, I think USA take pompo. Komanso take many ambira, I think take yamba bwino. So for me take and USA Africa of course Australia so yamba bwino. No, take ya gonja. Maka Australia not take. For Australia you take it. Yes. Yeah. So ikali USA and Australia. Ah, okay. Soba sinditengera kuti akuti apambana game yoyamba. Magame adakalipo awi. USA and Paraguay because USA they are the host country. I know their adrenaline is high. So they will go all the way to qualify. Gome. Yeah, USA and Australia. I had given Tege a chance, but having watched them play against Australia, I'm giving Australia the chance. Of course, Tege, agumenya mpira kumai zinangovuta kusana pele goli koma ndimena mpira, it will be very difficult for them unless maybe if they go as my best losers. Group E tingoona so kuti mupanga predict bwanji. Yeah, for me I think it's Germany and Ivory Coast. Germany and Ivory Coast namene akupitirira. That means tikandi timu ya ku Africa ikupitirira so ngati Morocco ija. Steve. Apapa Ecuador yachinyidwa inde koma ndikupasa Germany ndi Ecuador. Henry. Germany and the Ivory Coast because the Curacao, I mean, my whipping boys. Gamma points. Yeah, men and Gamma points. So Germany and Ivory Coast. Sure. Group F tingoona so kuti matimu amene ali mmene ndi ati komanso ndi Netherlands, Tunisia, Sweden komanso Japan. Henry, matimu amene angapitirire ndi ati komanso amene akupakira ndi ati. I mean Sweden and Netherlands. Sweden and Netherlands. Yeah, Sweden and Netherlands. Steve. Ndikubwera pa Netherlands ndi Japan. This is a tough group for me. Koma Netherlands, yes, they are the favorites. Ine naika Japan kuti kala the dark horses, so let me put Japan. Koma Sweden iliso ndi moyo wako. Fine, tingoona koso group G kuti matimu amene angakhala kupitirira mu tournament imene ndi ati komanso amene akhala kupakira ndi ati ndi Egypt, choka ku Africa, also Belgium, New Zealand ndi timu ya Iran. Steve wewe. Yeah, papa ndi Belgium ndi New Zealand. I'm afraid Iraniyo mwina ingopita ikachetese dziko kale. Steve, Henry. Belgium and Egypt. Which? Ngati Egypt singatuluke group ikufika ma knockout stages nde asindikudzara zafuna group yofewa janda. Asadzapite so. Otherwise it's Belgium and Egypt. Kwa ine. Of course Iran team yovuta imamenya so bwino. Group H muli Spain, Saudi Arabia, Uruguay komanso Cape Verde. Buj. Spain obviously they are going through and Uruguay. Saudi Arabia and Cape Verde. No, I think it is better. Gome? Yeah, I go for the same. Spain and Uruguay. Cape Verde is for the first time. Next time we our Saudi Arabia ties also mango kaenda kucha. Managing Argentina at 2022. First Argentina kukatenga jiko. Yeah, Spain ndi Uruguay. Yeah. Prediction anu ndamenewo komanso tinaona so I think imene sinapange predict. No. Sinapange? Oh. France, Norway, Iraq komanso timu ya Senegal. Henry. I'll give it to France and Senegal. Yeah. Buju. Yeah, same. France and Senegal. Steve. I think in the France and Norway. Mukusinthe fukore na wachulaga pena. Yeah, kritembe nule game samaganizire chimodzimodzi. Awafuna zimuona Haaland. Afuna zimuona. Ya Karantawi Norway isanapite ku World Cup so many years. So this time around I think awona ngati asapange zosewera kuti apochoka mu msanga. Yeah.
ena mwa matimu amene ndithu amene akutenga nawo mbali makamaka amene mu World Cup kupitiriza ndithu tili pa Group J pamene pali Argentina, Jordan komanso ndithu timu ya Australia ndi Algeria. Liwewe ineyo ndi Argentina, Australia. Jordan ndi Algeria. I'm sorry. Yeah, it's actually Austria. Austria. I'm afraid Algeria ndi Jordan ya. Yeah. Buju ndibwerezeso ngati Algeria sifika ndime ya ma group stage ma knockout stages from this group asidzapiteso ku World Cup. Argentina and Algeria when kufika ndime. Henry Gomez. Yeah, I'll go for the same. Argentina and Algeria. Austria go timangodziwa ku alaba tu basi. Kupanda alaba ndekuti timu sioneka kuna bwino. So Argentina and Algeria, I'll give them a chance. Group K kuli Portugal, Colombia, DR Congo. I don't know kuti mungasankhe atiwo amene akuzopitirira Buju. Ineyo ndikanakonda Congo ipitirire. Koma facha kupezeka kwa Colombia yatisokoneza kwambiri timeni, yatisokoneza kwambiri. Fa Portugal ifika ndi maina ndi Colombia. Koma DR Congo yeso ndi mwayo tafika ndi maina. Steve? Yeah, DR Congo ineyo mwaipalibe. Di Portugal, di Colombia. Anthu awawa anapita World Cup 1974. Ngakhale AFCON imene panopa imavuta kuti atenge. Sinima ndaiwalanso kuti anaitenga politi komaliza. For 1974 anagonjetsa Zambia. Of course, atenga nthawi. Maplayer ambiri wotchuka wodziwa mpira aku DR Congo. Ambiri amasera ku Europe. Amachita prefer kusintha citizenship. Chakangati chapha mpira wa ku DR Congo. Yeah. Henry? Portugal and Colombia. Portugal and Colombia. Yeah. Oh, okay. And of course, Ndisokoneza kwambiri timu ya Colombia. Imeleka isapezeka umumu. England, Ghana, Croatia komanso Panama. Hey. Buju. Okay, for me, I would say kuti England ili ndi moyo waukulu komanso Croatia. Ghana yo ndi timu yanga. Koma Croatia yo because of experience ndi zina zotero. Then ndikunena kuti mwina kapena mukati ma best losers Ghana itapita. But England, Croatia ndi apa chance Ghana yo coming third. Steve? Maina ambiri a Croatia amatira ndi chani pacha? Chani teach. Kumapeto. Croatia andi experience yaikulu World Cup. Anapanga sobwino pacha ku Russia kuja. Anazagonjetsa England mu semi-finals. I think they played the final against Sweden, Against France. Yes, yeah. So but England, the Croatia, they are big time players there. I mean, tisatengere kuti 14 ndifa kuda titenge Ghana yo ya. Koma England ndi Croatia alinu osera bwino kwambiri. Yeah. Gome? Yeah, England and Croatia. Of course, Ghana will also go through as best losers. Oh, yokokera ija? Okay. Tafika pamene. Ndithu ndimene ndithu matimu akuchitira makamaka World Cup imeneyo komanso timangofuna timve prediction kuchokera ndithu kuma analyst athu amene lero akufotokoza zambiri zokhudzana ndi mmene mpikisano wa World Cup wayambira amene mnati kupita kumapeto kwenikweni masekanzi chabe tadya nthawi yambiri pa nkhani yokhudzana ndi masewera amene a World Cup sitingazithawe ndi zimene zikuchitika. Henry Gome, mwina nkunena zotani zokhudzana ndi tournament imeneyi? Yeah, I think as I've already said, despite zinthu tina tokhumudwitsa limene lachitika kuyambirira kwa tournament imeneyi, koma mmene mpira wayambira pa ground zikuoneka kuti tikuonera mpira wabwino, matimu akonzeka, ndi nyengo imene ili yovuta kwambiri chifukwa kuli kusala tulo ndi zina zoterozo, ukamabwera mu office ukungosinza nanga si nthawi time differences kumene kuchitikira mpikisano umenewu ndi kuno tikumasiyana kwambiri. Ma games akumayamba midnight kumafika mpaka ma AM ina tamaliza kuonera 6 AM. Kena kungokonzeka kuntchito. Basi ngomaliza pembo basi kukonzeka. So it's the biggest event in the world in the tournament totally Samakha. We always look forward to the World Cup. Yeah, so far so good, and we look forward to more exciting games. Steve Liwepanda. Yeah, zamba bwino kwambiri chifukwa apapa World Cup ya chaka chino yabweranso ndi malamulo. Tsopano makamaka ma throw in ka goalkeeper kukhalitsa ndi mpira ndi zina zotero chifukwa kufuna pamene pazipha ma delaying tactics. Ndi zimene zipangitsa kuti game izichita flow kwambiri. So pachimene aonjezera World Cup iyi ndona ngati izakhala bwino. Ngakhala anthu ambiri amadandaulaso kuti ma ticket adula kwambiri.
kufanta dantaula ko basi ndeno Infantino wamanena kuti no mitengo imene ndiyogwirizana ndi imene ili tournament anthu ndithu avomereze kuti mitengo ikhala yomweyo chifukwa yakhala ngati this is the most expensive akweza kwambiri ma tickets aja koma zikutero mwina buju kungomalizitsa program ineyi malifaliza ku Malawi aonere mmene kuyendera FIFA World Cup ndi important ndizofunikira kwambiri chifukwa ndi tournament imene zinthu zambiri zikuchitika kumene ko high standard. Yes, of course ma controversial decisions sangalephere koma aphunzirepo zinthu zambiri because ndaona kuti over the weekend kunali mipikisano amene magemu kuno ku Malawi ya top 8 matimu onse poza kuti timu inonse kudandaula za OMB so another platform where atakuphunzirapo zambiri is FIFA World Cup ndimalize motero nimene ndithu tamalizira program yathu imene yapadera timakamba zokhudzana ndi mpikisano amene wa World Cup umene ndithu timanena kuti imene zayambira komanso kuti tikuyembekezera zotani komanso nkhani yokhudzana ndi matimu kuchokera ku Africa kuno kodi akuchita bwanji ku World Cup komanso tikuyembekezera zotani kuchokera kwa iwo kodi apanga mbiri ngati imene inapanga timu ya Morocco kufika semifinal zonsezi ndithu tione pamene masewero akhale akupitirira ndithokoze kwambiri ma analyst athu amene ali nawo tsiku lero tukamba za Bright Buju Kanyamosa wanso Steve Iliwe Banda komanso Henry Gome ndithu apangitsa program ine ndithu yende bwino komanso kusakadula kuti nkuchita motani kuti mpira amene ndithu upite patsogolo komanso sawanso pa kamera panali Helbert Osawanso Chaku Nyambo ana technical director wathu tumepo mangani nthawi zonse amakhala producer program ya Sports Access I don't know dzina langa please kuonera Zodiak TV.